Üli-Riina, milline on sinu suhteliselt noore rohekatuse saamislugu? Kuna siin all ei ole selline elatav hoone, vaid ongi külm hoone ja mul ei ole vaja seda soojustuseks, seda katust. Aga ometi tahtsin ma endale hirmsasti rohelist katust saada, et kodutingimustes ei olegi mõtet nende suurte kastide ja kangakihtidega mässata, et võiks täiesti edukalt teha otse katusele kasvupinnase. Välja arvutada palju seda mulla mahtu on vaja, sest et sentimeetrite poolest piisab siia täiesti sellisest 5-7 sentimeetrisest kihist. Kõige all on geotekstiil. Isenesest 2-35% on see kalle, mis katuse haljastuse puhul on selline optimaalne. See vee äravoolu vahe peaks olema laua ja katuse pinna vahel umbes sentimeeter kaks. Ja selle võiks siis ääristada kividega, et see vesi saaks sealt servast täiesti vabalt voolata. Nii et ühele perele paras töö nädalavahetuseks. Lihtsalt ehituspoest läbi minna ja asi ette võtta. Aga nüüd põnevamate teemade juurde. Millised taimed siia istutamiseks valida? Kindlasti on päris lai valik kukeharja perekonnast. Kõik madalad, mis ei tee liiga tugevaid võrseid, mida peaks siis tulema kevadel murdma, sobivad väga hästi. Ei ole mina veel kordagi kastmas käinud ka selle pika põua jooksul mitte. Ja taimed on ikka väga edukalt laienenud. Ise külvist on väga toredad ja püsivad hästi madalate kompaksetena sininokad, selline iirise esiema. Siis võiks kindlasti kiita veel vahelduseks vahele panna näiteks murulaugu tutse. Et kui kõrrelised muutuvad umbrohuks seemneid külvates ja hakkaksid matma teisi taimi, siis murulauk jääb sellise toreda puhmikuna. Nii rikkalikku valikut kohtab külvist ainult sinu puukoolis. Sellisel juhul, kui katuse haljastuseks läheb, siis taimed ei pea olema üldse suured, et piisab, kui need ette tellida, ei saab ära juurutada pistikud ja siis on juba väga lihtne teha. Aga kellel on aega oodata, võib katsetada ka seemne külvis teha. Et see kukeharja katus ei ole mõeldud aktiivseks kasutamiseks, rohkem selline meeleolu loojaks ümber istumiskoha näiteks. Et natuke kaugelt vaatamiseks.